Miren, ahí hay una mini fogata. Dura poco tiempo. Es una mini fogata. Ahí está haciendo. Ponle más, ponle más. Fuego aparece. El fuego no se quiere. Es un fail, ahora. Ah, a mí siempre me pasa eso. Ahí puse mi mano en la cámara. Miren, ese cartón se iba a quemar. Ay, pero que tampoco no lo muevas, que se paga. Pero así no se va a quemar entero, pues era para partirlo, mira. Miren cómo se hace fuego. Una fogata inmensa. No es la gran cosa. Tampoco no es la gran cosa. Miren, ahí está el papel. Bueno, hasta aquí dejo este video. Que pasen un feliz año nuevo. Bye.